Oke guys, saya main TTD tapi munculnya kayak gini. Jadi kita akan mulai. Yes. Mainan menemukan itu. Cinta banget, bentar ya. Apa ini game solo? Salah. Si kocak kalau main game solo. Udah siap. Bentar, lagunya nggak ada. Iya. Nama anjir bohong, rugi dong. Yang bener aja. Yang bener aja, rugi dong. Kalau udah nggak makan lagi gosok gigi. Bro, ini mah sama aja bohong, rugi dong. Bener aja, rugi dong. Nah, dikit nggak ngaruh, rugi dong. Yang bener aja, rugi dong. Rugi dong. Yang bener aja. Masih aman kan? Kalau ya aman. Masih apa nih ini? Oke, ini masuk mini gunner. Terus langsung ngopi dong. Papa, ya nembus ya, nggak enak ah nembus. Padahal tadi kirain bisa itu nggak nembus. What the heck is this? What the heck is this? Nggak apa-apa lah guys. Bentar ya guys, kita katanya udah biar kopi dikit. Nah ini mah namanya digelap kating ini jadi OP. Ini namanya tinggal upgrade yang ini aja, rugi dong. Kata gua ini nggak ada suara loh guys. Aduh, rugi dong aku main ini. Ntar ada bos. Oh iya lupa diganti ranjau OP. Gak ngotak loh, masa pertama-tama udah keluar bos. Ngotakan dikit lah ya weh. Walau ini kayak nggak ngotakan dikit loh, minimal ngotak dikit. Walau ini udah ngotak, makin ngotak lagi loh, ini kayak makin aneh. What the heck? Kan mimpi ya. Kalah ini tandanya nih. Mantap itu OP. Nah, ahai.
Ini 100 kena damage udah pakai tombak itu. Kenapa diganti? Kocek lupa diganti. Ini kalau masih bisa di-spawn lagi sih OP. Masih bisa. Bagus. Ini bisa lagi. Bagus. Itu berapa ya? Itu 2, 3, 4. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gila 7. Baru udah ada bos aja. Bentar aja rugi dong. Ya musuh bapak jadi kamu kasih nilai dari 100, saya kasih kamu nilai 2. 2. Bapak tidak bisa menang dan mereka mau saya buka rahasia kamu. Mereka pilih. Mungkin aku belum siap. Jadi kita cara mainnya itu kita harus nge-spawn. Dan nge-spawn ini guys, unit borik. Kalau yang kakinya terbang gini susah weh. Udah ini lama, jalannya lama, buntung pula kakinya.
Truth kalah. Oke, kita ulang. Kita ulang, kita mendapatkan achievementnya. Oh, boleh kita main. Bro, ini kan kayak udah ada suara bagus. Mantap. Mantap, lumayan gede. Baru ada yang lewat. Lewat segini aja lama loh. Udah lama geraknya. Hidup pula. Salah lama. Masih santai, ada batu melayang. Belum, udah nambah satu.
Nah, OP. Makin kacau. Battle. Hah? Udah. What the hell? Apa? Easy banget. Bentar ya, kita masih ngeliat. Apa ini? Terus. Bunuh raja jatuh, 3 raja jatuh tewas. Artinya
Bro ini udah kan weh. Bro ini skin apa? Walau uniknya skinnya apa lo? Bro, coba ya kita ulang lagi. Oke guys, kita udah ulang lagi. Jadi kita masih heran maksudnya itu gimana. Bunuh. Menurut 3 bos. Oke. Raja jatuh. Ya tunggal pula. Unit udah burik kayak gitu aja. Main hard pula. Dan selalu ingat akan ya Tuhan dalam hidup kita, berdoa segala sesuatu. Makanya kita mengatakan Tuhan untuk bekerja dalam berkat. Bagi Tuhan baik, Tuhan ajaib. Ya, biarlah itu menjadi satu kesaksian untuk kita semua juga dimanapun berada. Masih lama. Ini di sini kita pakai. Nah, ini kalau lebih susah udahlah, bye.